Msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 18 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Dirizan lopozisyon i dir ki ankor enn fwa Spiker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne i rezet son demann pour fer sesyon irzan Lasanble Nasyonal, tandis ki Spiker i dir ki i pa'n aksepte sa bann demann akoz i pa'n war nesesite pour fer sa bann sesyon irzan la avek restriksyon ki an plas akoz pandemi COVID-19. SEYPEC i dir pri gas pour kwi manze in ogmante akoz pri delwil brit ek to lesanz ler zot ti aste stok ti'n ogmante. Osi dan nouvel, Gouverner Labank Santral in averti ki menm si i annan en amelyorasyon dan lekonomi depi ki viziter in konmans ariv dan pei, lekonomi i ankor frazil e logmantasyon ki pe annan dan demann pour deviz i kapab danzere. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir ki ankor enn fwa Spiker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne in rezet son demann pour fer sesyon irzan Lasanble Nasyonal, sa fwa si pour diskit sitiasyon COVID. Msye Pillay i dir i ti fer sa demann avek Spiker pour en sesyon irzan apre ki lakantite ka lanmor relye avek COVID-19 in ogmante, e osi pour diskit lafason ki bann lekor i ganny garde ziska tou bann prosedir i fini fer pour bann fanmir kapab fer lanterman. Msye Pillay i dir sa i fer trwazyenm demann ki Spiker i rezete. I annan trwa demann ki mon'n fer an tou. Premyerman, premye demann ti annan pour fer avek sitiasyon avek board STC, ki zot ti pran sa desizyon. E sa desizyon osi par zofisye gouvernman pour reverse sa ki bann zofisye imigrasyon ti'n fer. Ki mon santi ti pertinan akoz nou pa kapab dan en pei kan bann zofisye pe fer zot travay, en dimoun o plase dan gouvernman, en minis oubyen kelkonk, i reverse desizyon sa dimoun. Dezyenm demann ti annan pour fer avek sitiasyon ekonomik e COVID. E osi an relasyon avek sa ki CDC ti pe dir sa letan. E la trwazyenm demann i vin lo size sa sitiasyon bann lekor, bann lanmor ki pe arive COVID. Letan ou pe demande pour fer sa sesyon irzan, si ti'n permet, ki bann propozisyon ki ou ti annan pour anmennen? Premyerman, se ti pour demann kestyon lo kwa ki pe arive egzakteman. Akoz nou pa kapab tret en dimoun ki'n mor, ki'n kit nou, avek plis dinyite. En solisyon, se ti pour rod en dimoun ki kapab ed zot ek sa travay, pour ki zot napa sa backlog. Sa bann propozisyon ki ou pe anmennen, ki bor ou krwar i pou ale? Nou met sa bann konsern ki piblik i annan devan, e apre gouvernman i a santi pour dir, be that's the way dimoun pe santi la deor. Eski ou pa krwar US pe egzazere dan sa bann demann ki i pe fer? Napa en lopozisyon ki pa pou fer sa demann si piblik pa pe ganny lenformasyon. So, napa okenn egzazerasyon ladan. I annan keksoz natirel, en prosesis natirel dan en pei demokratik. Akoz ou pa konsidere pour zwenn avek Prezidan Larepiblik, ou konman lider lopozisyon, pour zot ganny en diskisyon e tonm lo serten propozisyon? Si ou a rapel, ki mon'n ganny dir dan Lasanble a plizyer repriz par kote gouvernman. A plizyer repriz ki nou'n propoz solisyon dan Lasanble Nasyonal ek zot. Ki zot in dir mwan? Bon, pour servi sa term, zot in dir, konman kwa i pa fit standar sa interview. Me zot in fer kler ki se zot ki o pouvwar. E zot in annan en reluctance pour ekoute. Me si mon pou al koz lo en size, apre mon pa pou ganny ekoute. Se sa keksoz nou bezwen gete. E finalman, si nou vin lo sa sitiasyon, lafason ki gouvernman pe fer, mon parti anvoye press release lo size. E parfwa bann press release pa ni menm ganny lir. Parey zot ti dir lopozisyon avan, zis i opoze, menm si byen i opoze. Eski ou pa krwar ou'n antre dan sa soulye kot ou osi kanmenm i annan keksoz ki byen ou pe zis opoze? Mon pa krwar i le ka. Akoz ler ou pran konsyans, lamazorite proze ki pe ganny ouver, lekel ki ti konmanse? Sa mon gouvernman ki'n konmans sa bann proze. Sa gouvernman ki la pa ankor fer en proze ki pour li al ouver, oubyen keksoz pour li al fer. So, akoz mon pou opoz bann keksoz ki mon gouvernman in fer e ki'n anmenn dibyen pour dimoun? Non, pa mwan opoz ou polisi ki ou pe vin avek. Mon pa konnen si i annan sa lekspektasyon ki konman lopozisyon nou bezwen antre, dir, wi msye, tou keksoz i oke, napa problenm. Be mon pa pou fer sa. Kot i mal, mon pou bezwen dir i mal. E lo son kote, Speaker Lasanble Roger Mancienne i dir ki pa'n aksepte bann demann dirizan lopozisyon pour fer sesyon irzan akoz i pa'n vwar nesesite, vi ki lotorite konsernen pe adres sa bann size. Msye Mancienne i dir sesyon Lasanble pe al repran son travay e si i annan okenn konsern, bann manm i a kapab met devan. Dirizan lopozisyon in apros mwan ankor enn fwa sa semenn pour fer sesyon ekstraordiner. E i fer trwazyenm fwa ki i poz sa demann. E mon repons, ankor enn fwa, i se ki mon pa pe fer okenn sesyon ekstraordiner pour le moman. Nou'n sispann sitting swivan bann restriksyon Lotorite Lasante lo meeting ek konferans. Lider lopozisyon ti pran par dan sa desizyon li, e i ti aksepte pour dir nou bezwen fer li koumsa. Alor, mon santi pour le moman, Minister Lasante pe donnen lenformasyon lo sitiasyon COVID dan pei e mezir ki zot pe pran. Dan bann konferans de pres, i reponn en kantite kestyon, bann zournalis i pous pour en kantite detay. So, mon santi pour dir lenformasyon pe ale devan piblik. Selman mon konpran pour dir Lasanble pou anvi al en pe pli lwen. Zot pou anvi en deba lo sa size, e mon konpran zot dezir pour antre dan sa prosesis. Eski i annan okenn lentansyon lo ou par pour anpes lopozisyon, lavwa lopozisyon ganny tande? Absoliman non. Mon krwar lopozisyon i en parti esansyel dan nou demokrasi e dan nou travay Lasanble. E mon asir ou, tou mon lentansyon pour garanti ki lavwa lopozisyon e konsern lopozisyon i ganny met deor avek tou zot privilez. Ki sirkonstans ki en sesyon ekstraordiner petet i pou ganny konsidere? Si i annan en ka ki devlope, ki enprevi e ki irzan e ki pa kapab atann en sesyon Lasanble, wi, i a kapab ganny konsidere. Me i ava en ka eksepsyonnel. Eski Lasanble Nasyonal pe konsider bann sesyon virtyel? Ki zot pozisyon? I annan en enterpretasyon Konstitisyon e Standing Orders ki dir, ki les konpran ki Lasanble i devret meet dan precincts Lasanble pour li vin en sesyon ki valab, ki valid. I pa enposib ki nou sanz Standing Orders oubyen nou reget bann lareg ki koz lo la. Me i pou demande ki nou fer en zefor spesyal pour regard sa lareg e regarde ki mannyer nou kapab aranze pour permet sesyon virtyel. Ou pa pe aksepte sa bann demann. Eski zot annan en diskisyon ou avek lider lopozisyon lo sa bann keksoz? Pour dir ou spesifikman, nou pa'n annan diskisyon letan i ti pe demann sa bann sesyon ekstraordiner. Me wi, nou annan sa ki nou apel Assembly Business Committee e bomaten la, nou'n fer en meeting pour regarde ki bann laranzman ki nou devret pe fer pour nou swiv restriksyon Minister Lasante, an vi ki si nou pou konmanse semenn prosenn. So, wi, i annan sa forum. E i annan sa forum osi pour nou fer en meeting virtyel pour sa bann leaders. E nou'n deza fer li. Sa i en pratik ki nou'n konmanse. E touzour konsernan Lasanble, zis pour atir ou latansyon ki Manmzel Jenny de Letourdie pou pret serman konman nouvo manm proporsyonnel LDS. I pou pret serman Mardi le 25 sa mwan e i pe ranplas Msye Clive Roucou. Osi dan bilten tanto, i annan Lakour Siprenm ki'n rezet ka ki lafanmir Delorme ti'n anmennen kont gouvernman lo size lavant zil Coëtivy. Gouvernman ti aste sa zil avek paran Msye Delorme pandan lannen 70 a en valer plis ki 4 milyon roupi. Me zanfan André Delorme i dir ki i reste ankor 1.5 milyon roupi ki gouvernman pa ankor peye, apard ki akiz gouvernman pour pa konplet peyman lo zil Coëtivy, lafanmir Delorme pe osi demande ki gouvernman i rann sa fanmir son zil ouswa pey serten konpansasyon. Reprezantan lafanmir Delorme, Alain Hoareau, ti retourn ankour bomaten pour konnen ki desizyon final Lakour in pran dan zafer zil Coëtivy. Zil Coëtivy ti ansyen propriyete lafanmir Delorme ki gouvernman Sesel ti aste an 1979. Ziz Carolus ti fer sa sesyon Lakour an prive e i ti ale pour en pe plis ki 1 erdtan. Msye Hoareau ti premye pour sorti apre sa zizman e i ti donn son reaksyon. Pour mwan, en kantite keksoz pa'n ganny pran an konsiderasyon. Bann lannen ki nou'n soufer anba sa diktater Albert René, par egzanp, pa'n ganny pran an konsiderasyon ditou la. Bate ki mon manman, mon papa in gannyen pour zot later, pa'n pran an konsiderasyon ditou la. Tousala pa'n antre ladan. Zot koz bann zafer legal, se tou. Mwan, mon pa en avoka. Mon pa kapab koz lo la. Li i annan son mannyer get keksoz, mwan. Me annan en kantite keksoz ki pa'n ganny gete ditou. E i pa byen. Eski zot pou fer... Savedir lazistis pa egziste Sesel, as far as I'm concerned. Avoka ki pe reprezant lafanmir Delorme dan sa zafer, Frank Elizabeth, i tre dezapwente avek lafason ki sa ka in ganny trete devan Lakour. E mwan, mon ti pe panse e swete ki gouvernman an bonn fwa ti ava asiz avek lafanmir Delorme pour sey rezoud sa problenm zil Coëtivy de fason amikal, olye les sa zafer vin an kour e les sa zafer ganny deside lo en pwen teknik lalwa selman, ki parey ou'n tann mon kliyan dir, in santi napa lazistis ki'n ganny fer, akoz son case pa'n ganny ekoute vreman, e se lo en pwen lalwa ki son case in ganny dismiss. E mon ti a swete petet gouvernman prezan ki'n fek vin o pouvwar ti ava apros zot e sey fer mannyer dan sa prosedir geri bann douler koudeta, bann douler lepase nou listwar Sesel, sey asiz avek lafanmir Delorme e sey rod en solisyon pour lefe ki zot in perdi zot zil e zot case in ganny dismiss selman lo en pwen lalwa e pa'n ganny ekoute tou bann fe e desizyon ganny pran lo fe sa case li menm. Avoka Steven Knight, ki ti pe reprezant gouvernman, i dir ki lafanmir Delorme pa'n kapab anmenn ase levidans an kour pour vreman determinen si gouvernman in pey sa fanmir serten sonm larzan. He basically acknowledged that his father received 2.5 million rupees, right? So I asked him in which bank account was that money received in. He indicated that he does not know which bank account the money was received in. When a person dies, you have an inventory of all of the person's assets, including information about the property that the person owns, the different bank accounts that the person has. So the obligation would be on the family to go and check to see in which of those bank accounts the money was paid into. And if the money was not paid, then you can come and bring evidence and say, "Well, the money was not found in any of these bank accounts." But they cannot expect government to use taxpayers' money to go and do this investigation on behalf of the family. Avoka Elizabeth i dir ki son kliyan i annan lentansyon fer en rapel lo desizyon Lakour Siprenm. SEYPEC i dir pri gas ki servi pour kwi manze in ogmante par 2 roupi 50 sou par kilo akoz pri delwil brit ek to lesanz ler zot ti aste sa stok ti'n monte. SEYPEC i dir menm si pri e to lesanz i desann, zot pri gas pa pou sanze akoz zot bezwen rekiper en pert plizyer milyon roupi ki zot in fer. Gas ki servi pour kwi manze i en gas ki sorti dan delwil brit oubyen crude oil an Angle. Sef Egzekitif SEYPEC, Conrad Benoiton, i dir ler pri delwil brit i monte dan lemonn, sa i fer ki pri gas pour kwi manze i otomatikman monte, menm dan Sesel. An mwa Fevriye avek mwa Mars, prodwi crude oil in mont apepre 47% lo marse enternasyonal. E savedir, sa in lenpak sa pri LPG ki fourniser i kapab fourni en pei parey Sesel. E depi 2020, SEYPEC ti pe subsidize pri LPG. E sa ti'n ganny met an viger par gouvernman depi 2019, kot nou ti etabli konmkwa zis 15 roupi par kilo. E kanmenm ki sa ti'n monte, e ler nou ti'n aste nou kargo an Novanm 2020, nou ti'n deza konmans perdi en bon pe larzan. Me la, avek sa ogmantasyon pre 40% ki'n vini, nou napa swa. Nou'n apros gouvernman, nou'n dir zot ki nou bezwen reetabli nou pri LPG, e zot in dakor konmkwa nou baz li lo 17 roupi 50 en kilo. E Msye Benoiton i dir to lesanz osi ti'n ogmante, e sa osi i reflekte lo pri gas dan pei. An Mars, forex ti pe ganny vann 21 roupi 70 sou. E sa in enpakte ankor sa pri ki nou'n bezwen peye. E parey LPG, nou bezwen pey li davans avan i ganny delivre isi. Akoz enportasyon i tre, tre pe, e i pa parey nou bann lezot prodwi ki nou annan, ki nou stoke dan nou depo isi. SEYPEC i dir ki menm si gouvernman in dakor pour fer monte pri gas kwi manze, i pe kontinyelman sibvansyonn pri gas, ki fer ki menm si gas in monte par 2 roupi 50 en kilo, 17 roupi 50 pa son vre pri. Si nou ti devret pe vann li son pri egzakt, i ti pou vann li 25 roupi 16 sou. E prezan nou'n agree avek gouvernman konmkwa pour fer sir ki nou pa enpakte nivo sosyete an gro, an Novanm 2020. I devret kout nou 19 roupi 64 sou par kilo. Me selman nou ti ankor pe tenir sa 15 roupi par kilo ki nou natirelman fer en pert apepre 6.9 milyon roupi. E ler pri in monte pour vin sa 19, sorry, 17 roupi 50, si nou pa fer sa lazisteman, natirelman sa ti pou kout nou en pert apepre 15.2 milyon roupi an plis. La ki to lesans in desann depi dernyen fwa ki SEYPEC ti aste en stok gas kwi manze an Mars, letan dolar ti 21 roupi, e pri delwil brit dan lemonn pe desann li osi, Msye Benoiton i dir SEYPEC pa pou fer desann son pri gas lo sa prosen stok ki pou aste. Okenn reduction ki pou arive lo pri mondyal avek sa FX ki'n desann, natirelman, SEYPEC pou bezwen rekouver sa pert ki'n perdi. I a pran nou kekfwa en de, trwa kargo dan lefitir kot nou kapab arive pour dir, OK, la pri i kapab desann. Me lendikasyon deza se ki lo pri mondyal, LPG in desann par 130 dolar en kilo. 100 metric tons. Alright? Savedir, i annan en lendikasyon ki pe desann. Savedir, nou next cargo ki nou pou bezwen aste dan peryod dan 2 a 3 mwan de la, i a kapab donn nou en benefis. Me selman nou pou bezwen rekoup sa pert 15 milyon roupi ki nou'n perdi pour sa lenstan. I fer en pe letan depi ki SEYPEC pe demann dimoun pour sanz zot bann boutey gas an feray pour servi bann ki fer avek en materyo konpoze ki bokou pli leze. E Msye Benoiton i dir ziska prezan, apepre 60% boutey ki pe sirkile i sa bann nouvo. E i pou pran ankor 3 a 4 an pour retir tou boutey feray, eksepte bann ki 24 kilo. I dir i pa en opsyon pour anmenn gas kot lakour bann zabitan par tiyo, parey zot fer lo erport, oubyen parey PUC i anmenn kouran kot lakaz. Sak boutey i kout nou apepre an mwayenn 600 roupi en boutey. E nou annan nou 110 000 boutey dan sirkilasyon dan pei. Savedir ou kapab konpran ki kantite lenvestisman ki nou bezwen antre ladan pour nou fer sir sa i roule ale vini toulezour. Enfrastriktir pour kapab fourni lakaz, sak lakaz avek tiyo gas, i pou en enorm enfrastriktir, enkrwayab. E nou toultan nou pou, natirelman, nou pou rely lo fournisman boutey. E parey dan lezot pei dan lemonn, parey Lerop, Langleter, ensidswit, zot annan zot piped LNG supply line. Me selman isi i pa pou posib. Akoz zis konbyen pou koute pour met sa enfrastriktir, konbyen lakaz ou pou al delivre, ki son konsonmsyon pou ete. Tre pe. E Msye Conrad Benoiton in osi koz lo reveni SEYPEC ek bann defi ki'n gannyen lannen pase akoz COVID-19. Mersi pour reste avek nou. Gouverner Labank Santral in dir ki sa labank i konsernen avek logmantasyon dan lakantite demann pour deviz etranzer ki'n annan sa mwan. Ziska Vandredi, demann in ariv 23.2 milyon dolar. Gouverner i dir ki lekonomi an se moman i ankor frazil, alor dimoun i devret pli pridan dan bann tranzaksyon lo marse etranzer. Dapre dernyen lenformasyon, depi lafen Avril ziska Vandredi ki ti le 14 Me, demann pour deviz in 23.2 milyon dolar. Sa i en gran logmantasyon konpare avek menm letan an Me lannen pase, ki ti 14.9 milyon dolar. Demann sa lannen in menm plis ki ti annan sa menm peryod an 2019, ki ti 21.4 milyon dolar, e sa ti letan lekonomi ti pe perform pli byen. Lo kote reset pour sa mwan Me ziska prezan, reset in 17.2 milyon dolar, en amelyorasyon konpare avek menm letan lannen pase, me reset i reste pli ba ki lakantite demann. Gouverner Labank Santral in eksprim son konsern avek sa logmantasyon 55.4% ki'n annan dan lakantite demann ziska le 14 Me. In dir ki Labank Santral prevwar an mwan Me plis larzan ki pe sorti ki sa ki pe antre, ki vedir ki annan mwens ki pe ganny vann konpare avek sa ki pe aste. Akoz mon dir nou konsernen, Me 2021 i en moman kot lekonomi i ankor frazil, menm si nou'n war en pti laklerte. Lekonomi i ankor tre frazil e nou ankor lwen avek larealite 2019. Nou bezwen pran konsyans sa, pour dir ler sa presyon demann i ogmante, ki son konsekans. Akoz i annan en kantite lendikater ki nou swiv, ki montre nou pour dir lekonomi i frazil. Nou pe war, par egzanp, pour dir larzan ki dan savings deposit, ki prensipalman tou dimoun ki travay, pe redwir. Akoz i pe redwir? Akoz komodite ti'n vin ser, petet nou saler pa ti ase pour nou kapab aste sa ki nou bezwen. So nou pe pran en pe dan sa rezerv. So nou bezwen konsyan pour dir, si nou retourn nou konsomasyon parey avan, e la ler mon dir parey avan, parey 2019, kot keksoz ti oke, nou kapab pe perdi resours a en nivo personnel, san ki nou pe pran kont pour dir i kapab dan en dele letan kot nou kapab perdi tou sa ki nou annan. So nou mesaz se ki nou bezwen pridan lo lafason ki nou fer keksoz, e petet sa resours ki lekonomi i annan, ki pe zenere pti a pti, i al dan bann landrwa kot i kapab donn nou plis reveni, olye ki nou fer konsomasyon ozordi. Lenformasyon yer i montre ki 1 dolar in ariv an mwayenn 16 roupi 28 sou e 1 ero in ariv 19 roupi 81 sou. Semenn pase, dolar ti 15 roupi 55 sou e ero ti 18 roupi 76 sou. Gouverner Labank Santral i dir ki si pei i gard en to lesanz ki rezonnab, i pou annan en amelyorasyon dan pri komodite. Lannen pase, nou to lesanz ti vin pli ser. Si nou servi dolar konman referans, pour sak dolar ti vin pli ser. Tou le mwan nou ti remarke pour dir in vin pli ser. Be ler i vin pli ser, nou bezwen rekonnet pour dir i annan de kote sa marse. I annan en kote ki vin aste, so li i bezwen war roupi pour aste sa dolar ki vin pli ser, e sanmenm sa ki li prezan i pas sa kou lo konsomater. Be lo lot kote, ou annan sa ki ganny deviz, prezan ler i vann sa deviz, i ganny plis roupi. So, ou bezwen get li lo sa de kote. Nou, sa ki nou pe dir, pour dir tou dimoun i bezwen pran konsyans pour dir sa valer roupi an deviz etranze i en konponan kle dan nou lekonomi, i afekte partou, i afekte lenportasyon, i afekte leksportasyon osi. So, i annan en pri pour lenportasyon, i annan en pri pour sa leksportasyon ki devret egal e ki fer keksoz ki marse i bouze. Labank Santral i osi annan en rol pour zwe pour fer sir ki marse deviz pe fonksyonnen, sa i apard son rol pour zer rezerv pei. In annan bokou lenstans kot sa labank in bezwen entervenir pour siport marse. Annefe, dapre Gouverner Labank Santral, depi reform ekonomik an 2008, sa labank in bezwen entervenir senk fwa, sa an 2009, 2012, 2014, 2020 e sa lannen 2021. Son dernyen lentervansyon ti an Avril sa lannen, kot Labank Santral ti bezwen aste deviz pour deblok sitiasyon desepsyon kot marse pa ti pe fonksyonnen an term dimoun ki ti vann pa ti pe kapab vann e dimoun ki ti abitye aste ti pe esper pri desann pli ba pour aste. E avek sa logmantasyon dan demann tou dernyerman, le 13 Me, Labank Santral ti remet 4 milyon dolar dan sistenm. Gouverner Labank Santral i dir ki sa labank pe kontinyen sirvey bann devlopman eksteryer tel ki vites ki lekonomi diferan pei i repran, polisi vwayaz bann marse tourizm kle e pri dyezel ek manze pour ganny en lide ki mannyer lekonomi pei Sesel pou repran, grandi e prodwi resours pour fer li vin pli rezilyan. Ki mannyer pour amelyor korperasyon dan diferan domenn tel ki tourizm, lekonomi ble e lapes, i bann size kle ki nouvo anbasader Oman pour Sesel, Ali bin Abdullah bin Salim Al Mamki, in diskite avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Dan zot diskisyon, sa anbasader in osi eksprim swe ki avyon sorti Oman i kapab anmenn touris Sesel. Ozordi bomaten, Prezidan Wavel Ramkalawan in aksepte dokiman akreditasyon anbasader Sesel pour Oman, Msye Ali Al Marouki. In fer sa dan prezans Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm e lezot zofisye Zafer Etranzer. Pandan zot rankont, anbasader Al Marouki i dir in diskit lo bann loportinite ki egziste ant Sesel e Oman. Pwen for zot diskisyon in konsantre lo lapes, lekonomi ble. I dir zot in osi diskit lo lenportasyon, tourizm, lefet ki Sesel e Oman i annan lagreman dan sa sekter, e lezot size ki i krwar Sesel e Oman i kapab fer lesanz antre kanmarad. Most of this, it is the blue economy, how we can develop fisheries, the relation between Oman and Seychelles, how to develop it more and more. We like to see the cooperation between Seychelles and Oman in the ports, okay, in the transportation, air transportation also. We wanted to see Oman Air come here. Okay, we wanted to see tourism sector because also we are trying to develop our tourism sector. We know that we have agreement between tourism, College of Tourism in Oman and here there is Institute of Tourism. So we hope that they can exchange their ideas to see how was it. And we like also to invest. We like to invest, see what is the opportunity to invest in Seychelles. Sorti kot Prezidan, anbasader Al Marouki in osi rann vizit Vis Prezidan Ahmed Afif. Apard akonpanny anbasader Al Marouki State House, en kominike Zafer Etranzer i dir ki yer Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti rankontre sa anbasader kot Maison Queue de Quincy. Sa ti dan prezans Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, anbasader Viviane Foure-Octave, e lezot o zofisye sinyor Biro Zafer Etranzer. E apre son vizit State House bomaten, lanbasader Oman pour Sesel, Ali bin Abdullah bin Salim Al Mamki, ti rann en vizit kourtwazi Minis Dezinyen e Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari. Minis Ferrari ti profit sa lokazyon pour enform lanbasader bann proze nasyonal ki pe ganny devlope, tel ki devlopman zone transformasyon pwason Ile du Port, proze lenfrastriktir lapes dan diferan distrik e devlopman nouvo loportinite komersyal dan sekter lekonomi ble. Posibilite pour siny lakor korperasyon dan sekter lekonomi ble in osi ganny diskite pour ranforsi ankor plis relasyon diplomatik ant le de pei. Sa lekip Air Seychelles ki ti'n al Sydney, Lostrali, pour anmenn lekip cricket ostralyen in retourn dan pei. Se te Board Kontrol Cricket Lenn ki ti'n pey sa vol spesyal Air Seychelles pour retourn avek sa lekip anviron 40 dimoun Lostrali, vi ki zot pa ti kapab partisip dan en tournwa cricket Lenn ki ti'n ganny cancel akoz logmantasyon dan bann ka COVID-19 dan sa pei. Sa avyon in apoz Sesel en pti pe letan pase e i annan wit manm lekipaz abor. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. Dokter Henry Naiken ti premye temwen pour pas devan Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ozordi bomaten. I ti'n ganny kriye devan sa komisyon pour vin donn lenformasyon konsernan pratik ansyen Prezidan France Albert René lo farmason pour reste o pouvwar, Msye Naiken in dir ki pour 21 an son lavi in ganny akize pour konn en topik lo en lasyans ki i dir i pa konn nanryen lo la. Pour 21 years mon lavi, mon'n ganny, mon kapab dir li koumsa, dan en fason fran, akize pour konn en topik about en lasyans, si nou apel li en lasyans, si nou anvi apel li en lasyans, ki mon honestly pa konn nanryen ladan. Mon dimoun ki annan en degre dan metaphysics. Mon pa'n zanmen advocate okenn par pour dir mon annan en degre dan black magic. Ozordi zour Sesel, mon napa en biro. Mon swear, mon sorry bann dimoun ki zot pou tann mwan dir sa ozordi, zot telefonn mwan, mon pa pran telefonn. Mon zis pa enterese pour mon ekout personn. Mon napa letan. Ou konpran mwan? And this is the reason why. Akoz mon kontinyen ganny saboule pour bann keksoz ki mon pa konn nanryen ladan. Nanryen, nanryen, totalman nanryen konmsi. Me selman parey mon dir zot, metafizik se en lasyans spirityel. I annan son own power. Wi, mon believe 100% mon annan proteksyon toultour mwan, atraver sa lasyans ki mwan mon konnen. E Msye Jimmy Tirant ti dezyenm konplenan pour pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. In rakonte ki mannyer i ti pas martir ler i ti ganny mete Grand Police e in osi demann pardon tou bann dimoun ki'n fer soufer, enkli bann ki'n fer li martir. Dan bann 5 er edmi, i vin an transpor, i pran mwan, i anmenn mwan Grand Police prezan. Mon'n la Grand Police depi sa granmaten ziska 5 er edmi apremidi. NSA pa ti la li. Msye Mirabeau ki ti la, ki ti reskonsab. Msye Mirabeau i fer Zili, Kaporal Zili. Mon bliy son non Zili. Son sinyatir Zili, son non mon bliye. I vin sers mwan dan mon kaso anndan, i anmenn mwan anler avek kot Mirabeau. I antas mon minot dan mon lanmen, i anmar sa minot. De trwa solda i pran lakord, i redi mwan anler dan pye zavoka. Apepre trwa fwa mon'n monte deor, koumsa disan pe koule lo mon lanmen kot minot in manz li. Dernyen may minot sa. Prezan letan in fini, mon ti pe pandan. Mirabeau i pran mon lipye, i pas dan four kaz avoka. 5 er edmi a, ler in ariv bann lensidan. 6 er ki mon konmans, ki mon lipye ganny anmare dan four kaz avoka, pye zavoka. Mirabeau i pran son rakord dan lanmen, i tap mwan trwa kou anba mon lipye, konmsi trwa kou for menm li. Prezan in fini anmorti ou lipye, ou pa santi zot pe bat ou. Letan in fini, i larg mwan, ou pa kapab mars lo lipye, ou bezwen mars kat pat, ou vin ti baba. Pa kapab debout lo lipye, mars kat pat, parski dan ou kaso. Son lannmen 10 er bomaten ki mon war Robert Ernesta. Robert Ernesta vin avek en ti bout rakord li. Sa ti bout rakord, bann ti bout rakord ki ou pas dife elektrik ladan sa. I vini pe tape dan lanmen, i dir, "Kaporal Zili, larg Tirant." Prezan kot li Ernesta i debout, i annan apepre en 20 met ek ou li. Zot in tal makadanm antye dan sa kaso. Ou pa kapab mars lo de lipye, mars dan makadanm. Ou bezwen mars kat pat ziska ler ou ariv kot Msye Ernesta. Mon pare, mon pardonn tou sa dimoun ki mon disturb lepase. E sa ki hurt mwan osi, parey son Robert Ernesta, son lot la. Mon pare, mon, pour mon pardonn zot, mon. Sif Minister Lasante in montre ki ziska Sanmdi le 15 sa mwan, zis 85 dan sa target 70 000 dimoun ki pa ti ankor pran zot premye doz tou le trwa vaksen, 39 388, 30 512 e 15 dimoun in fini pran premye doz Sinopharm, Covishield e Sputnik, ki reprezant 99.9% sa target 70 000. 34 790 e 26 841 in fini pran dezyenm doz Sinopharm e Covishield. Vaksen Sputnik V fek konmans donnen, alor i ankor lo premye doz. E avek sa nou termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Dirizan lopozisyon i dir ki ankor enn fwa Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne i rezet son demann pour fer sesyon irzan Lasanble Nasyonal, tandis ki Speaker i dir ki i pa'n aksepte sa bann demann akoz i pa'n war nesesite pour fer sa bann sesyon irzan la avek restriksyon ki an plas akoz pandemi COVID-19. SEPEC i dir pri gas pour kwi manze in ogmante akoz pri delwil brit ek to lesanz ler zot ti aste stok ti'n ogmante. Osi dan nouvel, Gouverner Labank Santral in averti ki menm si i annan en amelyorasyon dan lekonomi depi ki viziter in konmans ariv dan pei, lekonomi i ankor frazil e logmantasyon ki pe annan dan demann pour deviz i kapab danzere. Se la ki mon pou kit ou. Mersi pour gard mon konpani. Bonswar.